Menm si an zeneral bann sistenm kontrol finans gouvernman in lo en nivo satisfezan, i neseser annan sipervizyon pli pros lo bann tranzaksyon finansyel pour ranforsi sistenm kontrol entern. Sa i deklarasyon ki Oditer Zeneral in fer letan i ti pe reponn kestyon lo son rapor ki'n pibliye lo finans gouvernman an 2008. Msye Mark Benstrong in osi koz lo defayans dan kont serten minister ek departman gouvernman, osi byen ki lotorite ek lorganizasyon piblik. Sa i wityenm rapor ki Msye Mark Benstrong in pibliye depi ki i ti ganny apwente Oditer Zeneral. Dapre lartik 158 Konstitisyon, toulezan Minister Finans i devret kolekte tou kont lo depans ek reveni gouvernman ki ganny ranmase atraver Departman Trezor. Sa bann dokiman i ganny soumet avek Biro Oditer Zeneral ki a son tour i verifye sa bann kont e apre i prezant en rapor avek Lasanble Nasyonal. Travay lo rapor 2008 ti konmanse an Avril 2008 e ti terminen an Mars 2009. Msye Benstrong in dir pour sa enn rapor, i ti fer odit lo kont 27 lotorite ek lorganizasyon piblik. Zis pour fer resorti ki laplipar lakonpannyen Leta ki konsidere konman bann lakonpannyen komersyal, sa i PUC, SPTC, SEYPEC, Air Seychelles, pa ganny odite par Oditer Zeneral. Lalwa i permet zot annan zot prop oditer. Msye Benstrong i dir ki parmi sa 27 odit, 15 ti napa okenn problenm avek, e alor zot in ganny sertifye anba unqualified opinion an Angle. Savedir zot, zot in gard zot rikord parey lalwa i prevwar. Trwa ti klase anba qualified opinion, savedir zot bann kont pa ti korek. I annan diferans dan reveni ki'n sipoze anmase avek bann ki'n anmase, ki nou pa satisfe. Dir sonm 100 000 roupi? Apepre 100 000 roupi. I annan en lot ka kot i annan bann peyman ki'n ganny fer ki napa eksplikasyon, ki'n satisfer nou. E sa i apepre 1.4 milyon roupi. E sa i pa zis 2008, i sorti depi 2007. E apre, trwazyenm ka, kot i annan serten depans ki'n ganny fer, kot nou pa'n war lotorite ki'n donn zot sa lotorite pour sa depans. E lo sa basis, sa i amount to about 150 000 roupi ki nou'n bezwen qualified opinion. Sa nef lotorite ek lorganizasyon piblik ki reste, zot, zot pa sipoze annan okenn problenm avek zot, senpleman ki letan Oditer Zeneral ti'n drafte son rapor, zot pa ti ankor soumet zot bann dokiman avek sinyatir zot dimoun ki ansarz. Lot konponan sa rapor i bann minister ek departman gouvernman. Pour sa rapor 2008, Oditer Zeneral in fer odit lo 18 minister, ladan set in ganny sertifika prop. Msye Benstrong i dir sa 11 lezot in ganny enkli dan sa rapor akoz bann pratik ki zot kontinyen enplike ladan. Serten tranzaksyon ki ganny kouver par en piece of legislation, par lalwa, sa par public government policy. Me i arive par ler ki, pa vedir ki pa ganny swiv ditou, me petet annan serten lapses. I ava annan serten lenstans kot saler, sa allowances, kelkeswa saler, i annan serten overpayment, petet i annan dimoun ki kit travay, me ki kontinyen pe ganny tou son saler. Oswa i annan en public officer ki i pe draw, fer krwar en transport allowance, me selman i al training pour en serten letan, i pe still pe draw sa transport allowance. Oditer Zeneral i dir toudmenm ki in trouv en amelyorasyon dan fason ki bann minister ek departman gouvernman i prezant zot kont avek son biro, menm si ankor annan serten defayans. Nou pa tro ganny difikilte, sirtou avek bann ki'n an egzistans pour en bon pe letan, pour en pe letan. Me dan bann new setups, i annan serten pti problenm kot petet sa accounting staff pa'n abitye avek en sanzman accounting framework. Par egzanp, mon kapab donn en legzanp kot en divizyon, en minister, suddenly ou war li, i vin en authority. Letan i ti en divizyon sa minister, tou bann tranzaksyon finans i pas par atraver Trezor. Suddenly, letan i vin en public authority, i bezwen konmans prepar kont li menm. So, i annan en sanzman ki zot bezwen adapte zot. Dimoun ki enterese lir sa rapor Oditer Zeneral pour 2008, ki kout 600 roupi en kopi e ki deza disponib dan Bibliotek Nasyonal, pou byento kapab fer sa atraver internet. Msye Benstrong i dir ki sa dokiman pe al ganny mete lo sit web gouvernman Sesel. Sa i www.virtuouseychelles.sc.